Hello everyone, it's me Baliram Pandit. Welcome to यहाँहरुलाई मेडिकल विथ सन्जुमा. You all know हामी लाइसेन्स एक्जाम को लागि पास्ट क्वेशन्सहरु हेर्दै आइरहेको छौं. I hope यहाँहरुलाई यो भिडियोबाट हेल्प भइरहेको छ होला. If help भइरहेको छ भने please don't forget to subscribe, like, share and comment everything. आज 2075 सालको सेट बी मा सोधेको क्वेशन्सहरुको सल्युसन लिएर मिस सञ्जिता पण्डित आइसक्नु भएको छ. यहाँहरुलाई बेस्ट अफ लक छ मेरो तर्फबाट. So let's see. Question number 1. A client had a total thyroidectomy study. The client is complaining of a tingling around the mouth and in the finger and toes. What would the nurse's next action be? Option A. Obtain a crash card. Option B. Check the calcium level. Option C. Assess the dressing for a drainage. And option D. Assess the blood pressure for hypertension. थाइरोइडेक्टोमी भनेको थाइरोइड ग्ल्यान्ड को सर्जरी भएको छ भने पेशेन्ट को कम्प्लेन टिङ्लिङ अराउन्ड द माउथ फिंगर एन्ड टोज मा भने त्यतिखेर नर्सले के एक्सन लिनुपर्छ. फर्स्ट मा यो केसमा क्याल्सियम लेभल आइडेन्टिफाई गर्नुपर्छ, चेक गर्नुपर्छ. थाइरोइड ग्ल्यान्ड भनेको एउटा भाइटल हार्मोनल ग्ल्यान्ड जो हाम्रो बडी को र यसको मेन फंक्सन मेटाबोलिज्म, ग्रोथ एन्ड डेभलपमेन्ट अफ द ह्युमन बडी हुन्छ. न थाइरोइड ग्ल्यान्ड एन्ड पाराथाइरोइड ग्ल्यान्ड एउटा इन्डोक्राइन ग्ल्यान्ड को ग्रुप मा आउँछ जुन बेस अफ द नेक मा हुन्छ. एन्ड these glands play a vital role in maintaining the body homeostasis by producing hormones that regulate the body metabolic and the free calcium level. र इफ थाइरोइडेक्टोमी भएको छ भने क्याल्सियम लेभल मा पक्कै अल्टरनेसन आएको हुन्छ. त्यही भएर यो केसमा फर्स्ट एक्सन भनेको चाहिँ चेक द क्याल्सियम लेभल. ऑप्शन बी इज द राइट आन्सर. क्वेश्चन नंबर 2. A nurse is caring for a client admitted to the emergency ward with DKA, diabetic ketoacidosis. In the acute phase, the priority nursing action is to prepare to. Option A. Administer regular insulin intravenously. Option B. Administer 5% dextrose intravenously. Option C. Correct the acidosis. And option D. Apply an electrocardiogram monitor. DKE, diabetic ketoacidosis, is a complication of type 2 diabetes mellitus. यो मा फर्स्ट मा रेगुलर इन्सुलिन दिनुपर्छ. यो क्वेशन प्रत्येक साल आएको क्वेशन्सहरु हो. त्यही भएर म पटक पटक हजुरहरुलाई भन्छु प्रत्येक सालको क्वेशन्सहरु प्रिपेयर गर्नु, रिभाइज गर्नु. 100% हजुरहरु पास हुनुहुन्छ लाइसेन्सको एक्जाममा. फर्स्ट मा चाहिँ इन्सुलिन रेगुलर इन्सुलिन दिनुपर्छ डीकेए को केसमा. त्यसपछि सेकेन्ड मा आईवी फ्लुइड नर्मल सलाइन चाहिँ एडमिनिस्टर गर्नुपर्छ र थर्ड मा पोटासियम रिप्लेसमेन्ट गर्नुपर्छ. फर्स्ट मा रेगुलर इन्सुलिन, सेकेन्ड मा आईवी फ्लुइड एनएस दिनुपर्छ र थर्ड मा पोटासियम रिप्लेसमेन्ट गर्नुपर्छ. क्वेशन नंबर 3. व्हिच अफ द फलोइङ इज अ माइक्रोन्युट्रिएन्ट? ऑप्शन ए मिनरल्स, ऑप्शन बी प्रोटीन, ऑप्शन सी फैट एन्ड ऑप्शन डी कार्बोहाइड्रेट. न्युट्रिएन्ट दुई किसिमको हुन्छ, माइक्रो एन्ड द माइक्रो. माइक्रोमा मिनरल एन्ड द वाटर आउँछ र माइक्रोमा कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन र फ्याट आउँछ. यहाँ सोधेको छ माइक्रो, सो भनेको मिनरल्स, बाँकी प्रोटीन, फ्याट एन्ड कार्बोहाइड्रेट माइक्रोन्युट्रिएन्ट दिएको छ. क्वेशन नंबर 4. According to World Health Organization, pregnant woman is considered anemia when her hemoglobin level is. Option A below 11 mg per dl, option B below 13 mg per dl, option C below 14 mg per dl, and option D below 15 mg per dl. Normal range of hemoglobin female मा हुन्छ 12 to 16 mg per dl and male मा हुन्छ 14 to 18 mg per dl. Pregnancy मा if less than 11 mg per dl भयो भने that is called anemia. But in all pregnancy cases, physiological anemia is common because of increase the plasma level. Question number 5. Which of the following chronic complication is associated with diabetes? Option A tendinopathy, neuropathy and coronary artery disease. Option B dizziness, dyspnea, unexhaustion and coronary artery disease. Option C fatigue, nausea, vomiting, muscle weakness and cardiac arrhythmia. Option D leg ulcer,
cerebral ischemic events and pulmonary infects. यसको आन्सर अप्सन ए हुन्छ क्रोनिक कम्प्लिकेसनमा रेडियोप्याथी न्युरोप्याथी कोरोनरी आर्टरी डिजिजहरू आउँछ एक्युटमा हाइपोग्लाइसेमिया हुन्छ क्वेशन नंबर 6 which of the following is a mechanical method of contraception option A nerve plant option B oral contraceptive pills option C IUCD and option D basal body temperature method. A mechanical method of contraception is IUCD, intrauterine contraceptive device, and nerve plant is a hormonal method. Oral contraceptive pills is also a hormonal method. Basal body temperature is a natural method. Question number 7. A patient is with persistent dry cough, productive sputum, evening raised fever. He has been losing his weight as he does not like to eat anything. What you will do? Option A glucose tolerance test, option B routine examination or urine and stool, option C sputum test for AFB, and option D it is not necessary to do any type of test. यहाँ दिएको सिम्टम्सहरु हेर्दा स्पुटम टेस्ट गराउनु पर्छ ऑप्शन सी इज राइट आन्सर. क्वेशन नंबर 8 which of the following diuretics is contraindicated for a patient with heart failure whose potassium level is 5.3 mg per L? Option A furosemide, option B spironolactone, option C hydrochlorothiazide, and option D mannitol. Option B is right answer, spironolactone. Question number 9. A nurse auscultates breathing sound of a patient who is admitted in emergency with acute asthma. Breathing sound commonly heard in a patient with acute asthma is option A crackle, option B ronchi, and option C wheezing, and option D stridor. Asthma को केसमा wheezing sound हुन्छ option C is right answer. Question number 10. Which of the following is a causative agent for a peptic ulcer? Option A streptococcus, option B trichomonas, option C helicobacter pylori, and option D physiological stress. Option C is right answer. H. pylori is the causative agent of peptic ulcer. Question number 11. What should be the distance between baby and phototherapy light? Option A 10 to 12 cm, option B 30 to 45 cm, option C 10 to 15 cm, and option D 45 to 65 cm. Exact भन्दाखेरि 45 cm हुन्छ बट यहाँ 30 to 45 हुन्छ 30 देखि 45 सेन्टिमिटर को डिस्टेंस में चाहिँ दिनुपर्छ. क्वेशन नंबर 12. Child is admitted to the hospitals with the diagnosis of Wilson's tumor. What kind of tumor is this? Option A renal tumor, option B lung tumor, option C bone tumor, and option D bladder tumor. Wilson's tumor is a renal tumor. Option A is right answer. Wilson tumor is the most common type of kidney cancer in children, but it is a rare case. र विल्सन ट्युमर भएको छ भने एब्डोमेन पाल्पेट गर्नु हुँदैन, यो गर्यो भने के हुन्छ पेन बडी हुन्छ बच्चालाई. क्वेशन नंबर 13. Which of the following conditions most commonly causes acute glomerulonephritis? Option A congenital conditions leading to renal dysfunction, option B prior infections with the group A streptococcus within the past 10 to 14 days, option C vital infections of the glomeruli, option C nephrotic syndrome. ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस गराउने मेन भनेको ग्रुप ए स्ट्रेप्टोकोकस. ऑप्शन बी इज राइट आंसर. क्वेश्चन नंबर 14. द रोड ऑफ हेल्थ चार्ट RTHC provides a simple, cheap, practical, and convenient method of monitoring child health. How is growth of child is assessed by using road to health chart? Option A by measuring weight for age, option B by measuring weight for height, option C by measuring height for age, and option D by measuring height for weight. यो क्वेशन्सहरु पनि आइसकेको क्वेशन हो जुन साथीहरुले मेडिकल विथ सन्जुमा जति पनि सेटहरु भइसकेको छ त्यो सबै सेटहरु हेर्नु भएको छ भने उहाँहरुलाई थाहा होला कति क्वेशन्सहरु चाहिँ रिपिट भइराखेको छ.
क्वेसन नम्बर 14 को आन्सर अप्सन ए हुन्छ बाई मेजरिङ वेट फर एज। क्वेसन नम्बर 15 निडल स्टिक इन्जुरी आर वुन्ड caused by needles that accidentally puncture the skin. When do the nurse most commonly get needle stick injury? Option A while decapping needle, option B while disposing needle, option C while administering injectable medicine, and option D while preparing injectable medicine. मेन भनेको डिक्यापलिङ गर्ने बेलामा चाहिँ पङ्क्चर हुने चान्सेस बढी हुन्छ। ऑप्शन ए इज राइट आन्सर while decapping needle. Question number 16 how is the airway maintained in unconscious injured patient? Option A head tight and jaw thrust maneuver, option B chin left maneuver, option C jaw thrust maneuver, and option D neck extension. jaw thrust maneuver चाहिँ यसको आन्सर हुन्छ। एयरवे मेन्टेन गर्छ jaw thrust maneuver बाट अनकन्सियस पेशेन्टमा। यसले के गर्छ योमा के हुन्छ भन्दाखेरि अपर एयरवे अब्स्ट्रक्सन्स रिलिफ हुन्छ यो मेथडबाट। यु क्यान सी इन दिस पिक्चर, यो पिक्चरबाट चाहिँ क्लियर चाहिँ हुनु हजुरहरू। यसरी गर्दा चाहिँ के हुन्छ एयरवे क्लियर हुन्छ अनकन्सियस पेशेन्टमा jaw thrust maneuverबाट। क्वेसन नम्बर 17 व्हाट इज द एक्स्ट्रा क्यालोरी निडेड फर अ ल्याक्टेटिङ मदर? ऑप्शन ए 350 किलो कैलोरी, ऑप्शन बी 600 किलो कैलोरी, ऑप्शन सी 500 किलो कैलोरी, एंड ऑप्शन डी 1000 किलो कैलोरी। यू ऑल नो प्रेग्नेंसी को बेलामा ड्यूरिंग द प्रेग्नेंसी प्रोटीन को नीड बढी हुन्छ एंड आफ्टर डेलिभरी कैलोरी को चाहिँ बढी नीड हुन्छ। कैलोरी ड्यूरिंग द प्रेग्नेंसी को बेलामा 300 किलो कैलोरी चाहिँ दिनुपर्छ भने ल्याक्टेटिङ मदरमा 500 किलो कैलोरी दिनुपर्छ। ऑप्शन सी इज राइट आन्सर। ल्याक्टेटिङमा कैलोरी बढी दिनुपर्छ र प्रेग्नेन्सी को बेलामा प्रोटीन बढी दिनुपर्छ। क्वेसन नम्बर 18 व्हिच अफ द फलोइङ मेथड्स अफ इन्फेक्सन कंट्रोल रिक्वायर्ड द यूज अफ एन आउटोक्लेव? ऑप्शन ए इरेडिएशन, ऑप्शन बी डिसइन्फेक्शन, ऑप्शन सी स्टेरिलाइजेशन, एंड ऑप्शन डी सैनिटाइजेशन। ऑप्शन सी इज राइट आन्सर स्टेरिलाइजेशन। आउटोक्लेव को टेम्परेचर हुन्छ 121 डिग्री सेल्सियस अथवा 250 डिग्री फरेनहाइट 30 to 60 मिनटसम्ममा चाहिँ यसको दिनुपर्छ यदि टाइम टेबल हुन्छ यसको। क्वेसन नम्बर 19 all of the following are method of a health promotion except option A nutritional education, option B immunization, option C behavioral changes, and option D healthful housing। यो क्वेसन प्रिभेन्सन च्याप्टरबाट लिएको हो। प्रिभेन्सन 4 किसिमको हुन्छ प्रिमोडियल, प्राइमरी, सेकेन्डरी एन्ड टर्सियरी। यहाँ क्वेसनमा सोधेको छ हेल्थ प्रमोसन भनेको सबै हो कुन चाहिँ होइन। फर्स्ट देखि हामी हेरौँ प्रिमोडियल भनेको यसमा इमर्जेन्स अफ रिस्क फ्याक्टर्सहरू आउँछ। प्राइमरीमा 2 किसिमको हुन्छ हेल्थ प्रमोसन एन्ड स्पेसिफिक प्रोटेक्सन। हेल्थ प्रमोसनमा लाइक हेल्थ एजुकेसन, इन्भाइरोमेन्टल मोडिफिकेसन, न्युट्रिसनल स्ट्याटसहरू, लाइफस्टाइल, बिहेभियरल चेन्जेसहरू आउँछ हेल्थ प्रमोसनमा। र स्पेसिफिक प्रोटेक्सनमा लाइक इम्युनाइजेसन, सेरोप्रोफाइल्याक्सिस, केमोप्रोफाइल्याक्सिस, सेफ्टी अफ ड्रग, फुड्सहरूको कुरा आउँछ, कन्ट्रोल अफ इन्भाइरोमेन्टल हजार्डस, एयर पल्युसन्सहरूको कुरा चाहिँ स्पेसिफिक प्रोटेक्सनमा आउँछ। यहाँ हेल्थ प्रमोसन सबै हो चाहे कुन होइन भने क्वेसन सोधेको छ। इम्युनाइजेसन स्पेसिफिक प्रोटेक्सनमा आउँछ त्यही भएर यो चाहिँ हेल्थ प्रमोसनमा भएन। अप्सन बी इज राइट आन्सर। अर्को हुन्छ सेकेन्डरी प्रिभेन्सन। सेकेन्डरी प्रिभेन्सन भनेको इयरली डायग्नोसिस एन्ड द ट्रिटमेन्ट। एन्ड लास्ट वान इज टर्सियरी डिसेबिलिटी लिमिटेसन्स यसमा हुन्छ। यसको पनि साइकल हुन्छ। फर्स्टमा डिजिज आउँछ, त्यसपछि इम्पेयरमेन्ट, देन डिसेबिलिटी एन्ड ह्यान्डिक्याप। कुनै कुनै क्वेसनमा यो पनि सोधेको हुन्छ टर्सियरी साइकलमा डिसेबिलिटी लिमिटेसनको साइकल कुन हुन्छ भने सिक्वेन्स अनुसार साइकल चाहिँ सोधेको हुन्छ। फर्स्टमा डिजिज, देन इम्पेयरमेन्ट, देन डिसेबिलिटी एन्ड लास्टमा ह्यान्डिक्याप आउँछ। क्वेसन नम्बर 20 द एक्वायर्ड फर्म अफ मोटर स्पीच डिसअर्डर कज्ड बाई ब्रेन इन्जुरी स्ट्रोक अन डिमेन्सिया इज? ऑप्शन ए एफ्रेक्सिया, ऑप्शन बी एलोजिया, ऑप्शन सी एफेसिया, एन्ड ऑप्शन डी स्टुटेरिङ। यसको आन्सर अप्सन ए हुन्छ एफ्रेक्सिया। एफ्रेक्सिया भनेको ब्रेन ड्यामेजले गर्दाखेरि एभ्री डे जुन मुभमेन्ट हुन्छ एक्सन्सहरू हुनुपर्ने त्यो चाहिँ
राम्रोसँग भइराखेको हुँदैन सो अप्सन ए इज राइट एन्सर यहाँ सेम सोधेको छ मोटर स्पीच डिसअर्डर सोधेको छ एलोजिया भनेको हुन्छ नर्मली के हुन्छ कतिजना बोलिराखेको हुँदैन बट डिमेन्सियाको केसमा हार्डली बोल्छ त्यसलाई एलोजिया भन्छ अर्को भनेको एफेसिया एफेसिया भनेको इट इज अ कन्डिसन रोब्स अफ द एबिलिटी टु कम्युनिकेट भनेको फोर्स गर्नु बोल्नको लागि कम्युनिकेट गर्नको लागि फोर्स गर्नु त्यो भनेको एफेसिया एन्ड लास्ट वान इज स्टुटेरिङ द्याट मिन्स ब्लकिङ अफ स्पीच क्वेश्चन नम्बर 21 The epidemiological triangle consists of three components. Which of these does not belong? Option A agent, option B host, option C reservoir and option D environment. तीनवटा हुन्छ epidemiological angle मा agent, host and environment. Reservoir हुँदैन. Option C is right answer. Question number 22. What is the percentage of chlorine in chlorine solution? Test for decontamination. Option A 1.5%, option B 0.5%, option C 5% and option D 1.025%. Chlorine solution मा 0.5% चाहिँ क्लोरिन हुन्छ option B is right answer 0.5%. Question number 23 Coplic spot is seen in option A mumps, option B measles, option C chickenpox and option D rubella. Coplic spot measles मा हुन्छ option B is right answer. Question number 24 Nursing license exam in Nepal is conducted by option A NAN, option B NNC, option C MID SON and option D ICN. NNC ले conduct गर्छ nursing license exam नेपालमा option B is right answer. Question number 25 The nurse is complaining a health assessment of a 42-year-old female who suspected Graves' disease. The nurse should assess the client for option A anorexia, option B tachycardia, option C weight gain and option D cold skin. Graves' disease भनेको एउटा इम्युन सिस्टम डिसअर्डरमा पर्छ ग्रेव्स डिजिज जुनमा चाहिँ थाइरोइड ग्ल्यान्डको सेक्रेसन बडी भएको हुन्छ ओभर प्रोडक्सन भएको हुन्छ र यसको सिम्पटम्सहरु लाइक फास्ट एन्ड इरेगुलर हार्ट बीट गोइटर हिट इन्टोलरेन्स वेट लसहरु चाहिँ यसमा हुन्छ सो वेट लस यसमा वेट गेन चाहिँ हुँदैन वेट लस हुन्छ सो अप्सन सी त भएन कोल्ड चाहिँ यसमा हुँदैन हट हुन्छ सो यो पनि भएन एनोरेक्सिया पनि हुँदैन अप्सन ए सी र डी यो भनेको हाइपोथायराइडिजमा जान्छ र ट्याकिकार्डिया योमा जान्छ ग्रेव्स डिजिजमा ग्रेव्स डिजिजलाई अर्को जस्तै थाइरोइड ग्ल्यान्ड बडी भएको छ त्यसलाई यसलाई हाइपरथायराइडिज्म र अप्सन ए सी र डी आर हाइपोथायराइडिज्मको यो चाहिँ सिम्पटम्सहरु दिएको छ यहाँहरुलाई थाहा होला हिट इन्टोलरेन्स भनेको हाइपरथायराइडिज्ममा हुन्छ र कोल्ड इन्टोलरेन्स हाइपोथायराइडिज्ममा हुन्छ यो क्वेशन्स पनि सोधिराखेको क्वेशन हो क्वेशन नम्बर 26 A client who has undergone a subtotal thyroidectomy is subject to complications in the first 48 hours after surgery. The nurse should obtain and keep at the bedside equipment to option A begin total parenteral nutrition, option B start a cut down infusion, option C administers to feeding and option D. Question number 27 3 hours postpartum, a prime parous gland fundus is formed and midline. On perineal inspection, the nurse observed a small constant trickles of blood. Which of the following conditions should the nurse assess further? Option A, retained placental tissue. Option B, uterine inversion. Option C, bladder distension. And option D, perineal laceration. First ma perineal laceration चाहिँ हेर्नु पर्छ. Option D is right answer. Question number 28. At a postpartum checkup 11 days after childbirth, the nurse asks the client about the color of her lochia. Which of the following color is expected? Option A dark red, option B pink, option C brown and option D white. Lochia भनेको discharge after delivery. यसको तीन किसिमको टाइप हुन्छ लोकिया रुब्रा, लोकिया सेरोसा एन्ड लोकिया अल्बा. 11 डेज मा पोस्टपार्टम चेकअप 11 डेज मा गरेको छ भने यो भनेको लोकिया अल्बा भयो. फर्स्ट मा 1 to 4 डेज सम्म लोकिया रुब्रा हुन्छ, देन 5 to 9 अथवा 10 डेज सम्म
लोकिया सेरोसा र त्यसपछिको लोकिया अल्बा हो र लोकिया अल्बाको केसमा कलर व्हाइट हुन्छ अप्सन डी इज राइट एन्सर क्वेशन नंबर 29 0.5% NaCl is ऑप्शन ए आइसोटोनिक ऑप्शन बी हाइपरटोनिक ऑप्शन सी हाइपोटोनिक एंड ऑप्शन डी नन 0.9 NaCl is आइसोटोनिक सल्युसन 0.9 भन्दा बढी भयो भने हाइपरटोनिक र 0.9 भन्दा कम भयो भने हाइपोटोनिक हुन्छ त्यो क्वेशन नंबर 30 आफ्टर फीडिंग इन्फेंट शुड बी प्लेस्ड इन व्हिच अफ द फॉलोइंग पोजिशन ऑप्शन ए राइट लेटरल पोजिशन ऑप्शन बी प्रोन पोजिशन ऑप्शन सी सुपाइन पोजिशन एंड ऑप्शन डी लेफ्ट लेटरल पोजिशन इसको आंसर ऑप्शन ए हुन्छ राइट लेटरल पोजिशनमा आफ्टर फीडिंग पोजिशन मेन्टेन गर्नुपर्छ बच्चाको टु प्रिभेन्ट फ्रम रिगर्जिटेसन क्वेशन नंबर 31 A nurse review a 3 weeks old infant's record and notes the physician documented a diagnosis of suspected Hirschsprung's disease. The nurse know which symptoms lead mom to seek health care. Option A diarrhea, option B vomiting, option C regurgitation and option D fall spelling ribbon like stool. Hirschsprung's disease को main symptoms भनेको ribbon like stool हुन्छ. Option D is right answer. फल स्मेलिङ रिबन लाइक स्टुल चाहिँ यसमा हिर्सस्प्रुङ्स डिजिजमा चाहिँ हुन्छ मेन सिम्पटम्स भनेको यसको यही हो क्वेशन नंबर 32 A nurse reinforcing instructions about diet to a mother of a 5 years old lactose intolerant child would tell the mother which supplement will be required. Option A fats, option B zinc, option C protein and option D calcium. मिल्कमा क्याल्सियम हुन्छ बट मिल्क नै खाइराखेको छैन ल्याक्टोज इन्टोलेरेन्स भनेको बच्चालाई मिल्कको डाइजेस्ट भइरहेको छैन भने त्यस्तो केसमा सप्लिमेन्ट्री डाइटमा क्याल्सियम दिनुपर्छ ऑप्शन डी इज राइट आन्सर किनभने दुध पसिरहेको छैन बच्चालाई भने क्याल्सियमको कमी हुन सक्छ त्यही भएर क्याल्सियम दिनु क्वेशन नंबर 33 A nurse is caring for an 18-month-old who has been vomiting. The appropriate sleeping position is option A supine, option B side lying, option C prone with head elevated and option D prone with face turned sideway. इसको आन्सर ऑप्शन बी हुन्छ साइड लाइन पोजिसन मेन्टेन गर्नुपर्छ इफ भोमिटिङ चाहिँ भइराखेको छ भने रिगर्जिटेसनबाट बच्नका लागि क्वेशन नंबर 34 A nurse review the record of an infant and notes the suspected diagnosis of esophageal atresia with tracheoesophageal fistula TEF. What clinical manifestation is likely? Option A incessant crying, option B night coughing, option C choking with feeding and option D projectile vomiting. Different किसिमको हुन्छ esophageal atresia but यहाँ ट्राकेसोफेजल फिस्टुलाको चाहिँ सोधेको छ यसमा चाहिँ चकिङ विथ फिडिङ हुन्छ अप्सन सी इज राइट आन्सर प्रोजेक्टाइल भोमिटिङ पाइलोरिक स्टेनोसिसको केसमा हुन्छ यु क्यान सी इन दिस पिक्चर डिफरेन्ट काइन्ड्स अफ इसोफेजल एट्रेसिया र योमा मेन भनेको चकिङ विथ फिडिङ अप्सन सी क्वेशन नंबर 35 A nurse reviewing a child chart with a diagnosis of pyloric stenosis would expect to note what as have been documented in the chart. Option A watery diarrhea, option B projectile vomiting, option C increased urine output and option D vomiting large amount of bile. क्वेशन नंबर 35 मा भनिसके प्रोजेक्टाइल भोमिटिङ भनेको पाइलोरिक स्टेनोसिसमा आउँछ ऑप्शन बी इज राइट आन्सर 35 को क्वेशन नंबर 36 A nurse is assigned to care for a group of clients. On review of the client's medical record, the nurse determines that which client is at risk for excess fluid volume. Option A, the client taking diuretics. Option B, the client with renal failure. Option C, the client with a ileostomy. And option D, the client who requires gastrointestinal suctioning. यो सेट ए मा पनि सोधेको थियो 2075 सालको रेनल फेलियरको केसमा चाहिँ एक्सेस फ्लुइड भोल्युम भएको हुन्छ सो यो केसमा पेशेन्टलाई एभोइड हुन्छ फ्लुइड क्वेशन नंबर 37 A client is receiving an intravenous magnesium infusion to correct a serum level of 1.4 MEq per L. Which of the following assessment will allow the nurse to immediately stop the infusion?
Option A, absent patellar reflex. Option B, diarrhea. Option C, premature ventricular contractions. And option D, increase in blood pressure. यसको आन्सर अप्सन ए हुन्छ एब्सेन्ट प्याटेलर रिफ्लेक्स। क्वेश्चन नंबर 38, which type of leadership is most appropriate in emergency situation? Option A, democratic. Option B, autocratic. Option C, laissez-faire. And option D, none of the above. इमर्जेन्सी सिचुएसनमा अटोक्रेटिक लिडरशिप स्टाइल एप्रोप्रिएट हुन्छ। अटोक्रेटिक लिडरशिप स्टाइल भनेको वन वे कम्युनिकेसन। इमर्जेन्सी सिचुएसन्समा इमिडिएटली एकले डिसिजन लियो भने बेस्ट हुन्छ, अरूको सजेसन लियो भने के क्रिटिकल कन्डिसन आउन सक्छ। सो डेमोक्रेटिक लिडरशिप स्टाइल भनेको टु वे कम्युनिकेसन हुन्छ, यसमा लिडरहरूको पनि इन्भल्भमेन्ट भएको हुन्छ। अर्को दिएको छ लेजर फेयर भनेको यो यसमा लिडरको पार्टिसिपेसन हुँदैन, मेटेरियलहरू पनि प्रोभाइड गरेको हुन्छ बट अल डिसिजन्सहरू वर्करहरूले चाहिँ लिएको हुन्छ। क्वेश्चन नंबर 39, which of the following type of a fracture is common in old age? Option A, green stick fracture. Option B, pathological fracture. Option C, collar fracture. And option D, compound fracture. ओल्ड एजमा पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर कमन हुन्छ। कलर फ्रैक्चर मोस्टली एडल्टमा हुन्छ र हिप फ्रैक्चर मोस्ट कमन इन एडल्ट। ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर चिल्ड्रेनमा कमन हुन्छ। क्वेश्चन नंबर 40, a patient begins to cough and choke as the nurse is inserting the NG tube. What is the best action for the nurse to take at this time? Option A, pull the feeding tube out and start over in the opposite nares. Option B, pull the tube back and attempt to reinsert. Option C, instruct the patient to take a small sips of water and swallow. Option D, auscultate over the carina. यो क्वेशन्स पनि आइसकेको क्वेशन्स हो। इफ एनजी ट्युब इन्सर्ट गर्ने बेलामा कफ र चकिङ कम्प्लिकेसन्स आएको छ भने त्यतिखेर पुल द ट्युब ब्याक एन्ड एटेम्प्ट टु रिइन्सर्ट। ऑप्शन बी इज राइट आन्सर। क्वेश्चन नंबर 41, which of the following fracture is common in children? Green stick fracture. Option B, pathological fracture. Option C, collar fracture. And option D, compound fracture. अघि नै भनिसके बच्चामा ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर इज कमन हुन्छ। पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर ओल्ड एजमा कमन हुन्छ। कलर फ्रैक्चर मोस्टली एडल्टमा हुन्छ। क्वेश्चन नंबर 42, मैचुरेशन ऑफ ओवम एंड स्पर्म इज कॉल्ड? ऑप्शन ए, स्पर्मेटोजेनेसिस. ऑप्शन बी, ओजेनेसिस. ऑप्शन सी, गैमेटोजेनेसिस. एंड ऑप्शन डी, फर्टिलाइजेशन। मैचुरेशन ऑफ ओवम एंड स्पर्म इज कॉल्ड gametogenesis. Only maturation of ovum is called oogenesis and only maturation of sperm is called spermatogenesis. Fertilization is the process of combining the male gamete that is sperm and female gamete that is ovum in fallopian tube. Question number 43, when do the anterior fontanelle ossify? Option A, 6 weeks. Option B, 18 weeks. Option C, 18 month. And option D, 6 month. ओसिफाई भनेको क्लोज। एन्टेरियर फोन्टानेल कहिले क्लोज हुन्छ? इन्फेन्टमा टोटल 4 फोन्टानेल हुन्छ बट मेन भनेको दुईटालाई लिन्छ, एन्टेरियर फोन्टानेल एन्ड पोस्टेरियर फोन्टानेल। एन्टेरियर फोन्टानेल 18 मन्थमा क्लोज हुन्छ र पोस्टेरियर फोन्टानेल 6 to 8 विकमा चाहिँ क्लोज हुन्छ। क्वेश्चन नंबर 44, which of the following is the largest facial bone? Option A, vomer bone. Option B, maxillary bone. Option C, nasal bone. And option D, zygomatic bone. लार्जेस्ट फेसियल बन मैंडिबल बन हो, तर यहाँ अप्सनमा मैंडिबल बन को चाहिँ अप्सन दिएको छैन र दिएको अप्सनहरु मध्ये जाइगोटिक बन इज द लार्जेस्ट फेसियल बन। ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 45, which of the following is the example of vertical transmission? Option A, transmission by mosquito bite. Option B, transmission from mother to fetus by placenta. Option C, droplet transmission. And option D, sexual transmission. Vertical transmission को example from mother to fetus. Option B is right answer. Transmission from mother to fetus by placenta is the vertical transmission. Question number 46, which of the following is a common site for peptic ulcer? Option A, first part of duodenum. Option B, second part of duodenum. Option C, pyloric atrium. And option D, distal 1/3 of stomach.
फर्स्ट पार्ट अफ डिडेनममा पेप्टिक अल्सर हुन्छ अथवा यसलाई डिस्टल स्टोमक पनि चाहिँ भन्न सक्छ अप्सन ए इज राइट आन्सर क्वेशन नम्बर 47 कर्लिङ एन्ड ब्रुडजुन्स्की साइन आर टिपिकल साइन seen in which of the following option A Parkinson disease option B Alzheimer disease option C meningitis and option D spinal bifida यो क्वेशन्स पनि कतिचोटि रिपिट भइसकेको छ म्याक्सिमम सालमा चाहिँ यो क्वेशन्सहरु आएको क्वेशन्स हो यसको आन्सर अप्सन सी हुन्छ मेनिन्जाइटिस क्वेशन नम्बर 48 which of the following style best fit a situations when the followers are self directed experts and are matured individuals option A democrat option B authoritarian option C laissez-faire and option B bureaucratic laissez-faire option C is right answer यसमा self directed हुन्छ यसमा लिडरको इन्भल्भमेन्ट हुँदैन Question number 49. Manager stresses the need for all the employees to follow orders and instructions from him and not from anyone else. Which of the following principle does he refers to? Option A. Scalar chain. Option B. Discipline. Option C. Unity of command and option D. Order. इसको आन्सर अप्सन सी हुन्छ युनिटी अफ कमान्ड मेरै सुनोस् अरु कसैको नसुनोस् मेरो अर्डर नै फलो गर त्यो चाहिँ भनेको छ सो युनिटी अफ कमान्ड इज द राइट आन्सर क्वेशन नम्बर 50 रिता one of new staff nurse want to understand the channel of communication span of control and line of communication which of the following will provide this information option A organizational structure option B policy option C job description and option D manual of procedure organizational structure option A is right answer न्यू स्टाफ नर्स आउनु भएको छ भने उहाँको लागि च्यानल अफ कम्युनिकेसन को लागि स्पान अफ कन्ट्रोल को लागि लाइन अफ कम्युनिकेसन को लागि अर्गनाइजेशनल स्ट्रक्चर चाहिँ प्रोवाइड गर्छ क्वेशन नम्बर 51 व्हिच अफ द फलोइङ कन्डिशन्स मोस्ट कमनली रिजल्ट इन कोरोनरी आर्टरी डिजीज ऑप्शन ए एथेरोस्क्लेरोसिस ऑप्शन बी डीएम ऑप्शन बी एमआई एंड ऑप्शन डी रेनल फेलियर एथेरोस्क्लेरोसिस इज द राइट आन्सर कमन रिजल्ट इन कोरोनरी आर्टरी डिजीज को अरु भनेको अरु सिस्टम को आउँछ क्वेशन नम्बर 52 व्हिच अफ द फलोइङ इज अ नन मोडिफाइबल रिस्क फैक्टर फॉर कोरोनरी आर्टरी डिजीज ऑप्शन ए सिगरेट स्मोकिंग ऑप्शन बी डायबिटीज मेलाइटस ऑप्शन सी हेरिडिटी एंड ऑप्शन डी हाइपरटेंशन नन मोडिफाइबल रिस्क फैक्टर भनेको त्यस्तो रिस्क फैक्टर जुनलाई सुधारिन सकिदैन त्यसलाई चेन्ज गर्न सकिदैन त्यो भनेको हेरिडिटी हो हेरिडिटीलाई कसैले चेन्ज गर्न सक्छ त सकिदैन ऑप्शन सी क्वेशन नंबर 53 what supplemental medicine is most frequently ordered in a conjunction with a furosemide latex option A chloride option B digoxin option C potassium and option D sodium potassium is the right answer option C furosemide is a diuretic used to treat high blood pressure and also in the kidney problem हरुमा पनि यसले युज गर्छ यसको डायरेटिक्स को क्वेशन नम्बर 54 which of the following parameters should be checked before administering digoxin option A apical pulse option B blood pressure option C temperature and option D respiratory rate यो क्वेशन्स पनि प्रत्येक साल लगभग आएको क्वेशन हो डाइजोक्सिन दिनु भन्दा अगाडि एपिकल पल्स लिनु पर्छ ऑप्शन A इज राइट आन्सर Question number 55. Which of the following statements regarding HDL cholesterol level is true? Option A. A diet high in omega-3 fatty acid increase HDL. Option B. Weight gain increase HDL. Option C. A diet high in saturated fat increase HDL. Option D. A sedentary lifestyle maintain high HDL level. इसको आंसर ऑप्शन ए हुन्छ अ डाइट हाई इन ओमेगा 3 फैटी एसिड इंक्रीज एचडीएल क्वेश्चन नंबर 56 द नर्स शुड चेक द कैरेक्टरिस्टिक्स द एमनियोटिक फ्लूइड द नॉर्मल कलर ऑफ एमनियोटिक फ्लूइड इज ऑप्शन ए क्लियर एज वाटर ऑप्शन बी ब्लूइश ऑप्शन सी ग्रीनिश एंड ऑप्शन डी येलोइश द नॉर्मल कलर ऑफ एमनियोटिक फ्लूइड इज क्लियर एज वाटर ऑप्शन ए इज राइट आंसर ग्रीनिश येलो कलर को एमनियोटिक फ्लूइड छ भने दैट इज पोस्ट मैच्योरिटी को केस में हुन्छ
ग्रीनिश कलरको छ भने फिटल डिस्ट्रेसमा छ भने बुझ्नुपर्छ। गोल्डन कलर एज इनकम्पेबिलिटीको केसमा हुन्छ। डार्क ब्राउन अथवा टोब्याको कलरको इंट्रायूटेराइन डेथको केसमा हुन्छ। क्वेश्चन नंबर 57, the mechanism involved in fetal delivery is option A descent, extension, flexion and external rotation, option B descent, flexion, internal rotation, extension and external rotation, option C flexion, internal rotation, external rotation and extension, option D internal rotation, extension, external rotation and flexion. There are 9 points in mechanism of labor, that is descent, flexion, internal rotation of head, crowning, external rotation of head, restitution, internal rotation of shoulder, external rotation of head and lateral flexion of the baby. So यसमा हेर्दाखेरि सिक्वेन्समा अप्सन बी दिएको छ, descent, flexion, internal rotation, extension and external rotation. Option B is right answer. Question number 58. The partograph is a tool used to monitor labor. The maternal parameters measured monitored are the following except option A vital sign, option B fluid intake and output, option C uterine contraction and option D cervical dilation. पार्टोग्राफको कम्पोनेन्टमा फ्लुइड इन्टेक एन्ड आउटपुट आउँछ, युट्राइन कन्ट्राक्सन आउँछ, सर्भाइकल डाइलेसन आउँछ, बट vital sign आउँदैन। Option A is the right answer. Question number 59. When the fetal head is at the level of ischial spine, it is said that the station of the head is option A station -1, option B station 0, option C station +1 and option D station +2. स्टेशन इशियल स्पाइन को आधारमा चाहिँ गरिन्छ। इशियल स्पाइनमा छ भने त्यो 0 स्टेशन हो। इशियल स्पाइन भन्दा माथि गएको छ भने त्यसलाई माइनस मा काउन्ट गर्छ र इशियल स्पाइन भन्दा तल छ भने दैट इज स्टेशन प्लस मा आउँछ। यहाँ एट द लेभल अफ इशियल स्पाइन भनेको छ, सो अप्सन बी इज राइट आन्सर, स्टेशन 0। स्टेशन -1 भनेको इशियल स्पाइन भन्दा 1 सेन्टिमिटर माथि एबभ द इशियल स्पाइन। स्टेशन +1 दैट मीन्स 1 सेन्टिमिटर बिलो द इशियल स्पाइन एंड स्टेशन +2 इज 2 centimeter below ischial spine. Question number 16. An epidemic that becomes usually widespread and even global in its reach is referred to as a option A pandemic, option B hyperepidemic, option C Spanish flu and option D none. Epidemic लार्ज रूप लिइरहेको छ, ग्लोबल भइरहेको छ and that is pandemic. Option A is right answer. Question number 61. Which of the following cause malaria? Option A Leishmania donovani, option B Plasmodium, option C Arbovirus and option D Culex mosquito. Malaria Plasmodium बाट लाग्छ, option B is right answer. Question number 62. Which of the following is the leading dose of magnesium sulfate for eclampsia? Option A 4 gram of 50% MgSO for IV slowly over 5 minutes promptly followed by 10 gram of 50% MgSO for deep IM. Option B 5 gram as 50% MgSO for deep IM in alternate buckets every 4 hourly. Option C 8 gram of 20% MgSO for IV slowly over 5 minutes promptly followed by 10 gram of 50% MgSO for deep IM. And option D 10 gram of 50% MgSO for deep IM in alternate buckets every 4 hourly. Leading dose मा 4 gram हुन्छ। Option A is right answer. 4 gram of 50% MgSO for IV slowly over 5 minutes promptly followed by 10 gram of 50% MgSO for deep IM दिनुपर्छ। Option A is right answer. Question number 63. Prevalence of disease is option A measurement of the number of new individuals who contract a disease during particular period of time. Option B measurement of all individual new and all affected by the disease at a particular time. Option C the total number of death due to disease. Option D none. Prevalence भनेको वर्ल्ड एन्ड न्यू दुईटै केसलाई लिएको हुन्छ, सो अप्सन बी इज राइट आन्सर। अप्सन ए मा न्यू केस मात्र भनेको छ, न्यू केस मात्र भनेको इन्सिडेन्स हुन्छ।
New case mantra incidence, new and old case is prevalence. Question number 64. The corner suture joins the option A frontal and parietal bone, option B left and right parietal bone, option C parietal and the occipital bone, option D parietal, squamous, temporal and greater wings of sphenoid. यहाँहरु सुन्नुस्, फ्रन्टल सुचर फर्स्टमा आउँछ। फ्रन्टल सुचर भनेको दुईवटा फ्रन्टल बीचको सुचरलाई फ्रन्टल सुचर भन्छ। नेक्स्ट वान इज कोर्नर सुचर। फ्रन्टल बन एन्ड पेराइटल बनको बीचमा भएको सुचरलाई कोर्नर सुचर भन्छ। यहाँ पनि कोर्नर सुचर सोधेको छ, फ्रन्टल एन्ड पेराइटल बनको बीचमा हुन्छ। अप्सन ए इज राइट एन्सर। अर्को हुन्छ सेजाइटल सुचर। पेराइटल लेफ्ट पेराइटल बन एन्ड राइट पेराइटल बनको बीचमा भएको सुचरलाई सेजाइटल सुचर भन्छ। अर्को हुन्छ लेम्डोइड सुचर। पेराइटल बन एन्ड ओसिपिटल बनको बीचमा भएको सुचरलाई लेम्डोइड सुचर भन्छ। क्वेशन नम्बर 65. When is the first dose of IPV vaccine is given? Option A 6 weeks, option B 10 weeks, option C 4 weeks and option D 2 weeks. यसको आन्सर अप्सन ए हुन्छ। फर्स्टमा 6 विक्समा दिन्छ अप्सन ए। इम्युनाइजेसन शेड्युल को बारेमा टोटल चाहिँ पढाइ भइसकेको छ। डिस्क्रिप्सन बक्समा मैले यसको लिंक चाहिँ शेयर गरेको छु। इफ यहाँहरु हेर्नु भएको छैन भने डिस्क्रिप्सन बक्समा गएर लिंक ओपन गरेर हेर्न सक्नुहुन्छ। क्वेशन नम्बर 66. Which of the following diagnostic criteria is considered major zones criteria for acute rheumatic fever? Option A carditis, option B low grade fever, option C previous heart disease and option D prolonged PR interval. Carditis is the right answer, option A. Question number 67. In which presentation fetal heart sound is heard most appropriately in which part of abdomen? Option A around the umbilicus, option B just below the xiphoid process, option C below the umbilicus and option D just above the PV symphysis. ब्रिज प्रेजेन्टेसन छ भने हार्ट साउन्ड अम्बिलिकस को साइड तिर चाहिँ सुनिन्छ। अप्सन ए इज राइट आन्सर, अराउन्ड द अम्बिलिकस। क्वेशन नम्बर 68. Which of the following is not the function of amniotic fluid? Option A protection of fetus, option B equalization of pressure, option C maintenance of temperature, option D allow movement and option D provide nutrition to fetus. प्रोटेक्सन अफ फिटस, इक्वलाइजेसन अफ प्रेसर, मेन्टेन टेम्परेचर, एलो मुभमेन्ट, यो सबै फंक्सन हुन्छ एम्नियोटिक फ्लुइडको। बट प्रोभाइड न्यूट्रिशन टू फिटस इज नट अ फंक्शन अफ एम्नियोटिक फ्लुइड, इट इज द फंक्शन अफ प्लेसेंटा। ऑप्शन ए इज द राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 69. द सेल्स डाइट आर प्राइमरली रिस्पॉन्सिबल फॉर इम्यूनिटी आर ऑप्शन ए lymphocytes and macrophages, option B neutrophils and lymphocytes, option C monocytes and macrophages, option D lymphocyte and eosinophils. Option A is the right answer. lymphocyte and macrophage को चाहिँ यो मेन काम हुन्छ। Question number 70. The type of resistance that is acquired as a result of developing and recovering from a disease is? Option A naturally acquired active immunity, option B artificially acquired active immunity, option C artificially acquired passive immunity and option D naturally acquired passive immunity. यो क्वेशन्स पनि कतिचोटि आइसकेको क्वेशन्स हो, रिपिटेड क्वेशन्सहरु हो। इम्युनिटी दुई किसिमको हुन्छ, एक्टिभ एन्ड प्यासिभ। एक्टिभमा नेचुरल एक्टिभ एन्ड आर्टिफिशियल एक्टिभ हुन्छ। नेचुरल एक्टिभ भनेको एन्टिबडीज मेड आफ्टर एक्सपोजर टु एन इन्फेक्सन। इन्फेक्सन डिजिज लागिसकेपछि जुन इम्युनिटी गेन हुन्छ त्यसलाई नेचुरल एक्टिभ इम्युनिटी भन्छ। अर्को भनेको हुन्छ आर्टिफिशियल एक्टिभ, जुनमा के हुन्छ एन्टिबडीज मेड आफ्टर गेटिङ अ भ्याक्सिनेसन। भ्याक्सिन लिएपछि जुन इम्युनिटी गेन हुन्छ त्यसलाई आर्टिफिशियल एक्टिभ भन्छ। प्यासिभमा पनि दुई किसिमको हुन्छ, नेचुरल प्यासिभ एन्ड आर्टिफिशियल प्यासिभ। Natural passive means antibodies transmitted from mother to baby like milk, ICG and IgA. And the last one is artificial passive, antibodies acquired from an immune serum medicine हरुबाट। यहाँ के भनेको डिजिजबाट इम्युनिटी गेन भइरहेको छ, दैट इज नेचुरल एक्वायर्ड एक्टिभ इम्युनिटी। अप्सन ए इज राइट आन्सर। जस्तै चिकन पक्स
लागेको छ भने त्यो चिकन पक्सबाट जुन इम्युनिटी गेन भएको छ त्यसलाई नेचुरल एक्वायर्ड एक्टिभ इम्युनिटी भन्छ। क्वेश्चन नम्बर 71, which of the following is not a function of lymph node? Option A, production of lymphocytes. Option B, production of plasma protein. Option C, filtration of cellular debris. And option D, filtration of foreign particle. Production of plasma protein is not the function of lymph node. Option B. Question number 72, which of the following arteries supply the diaphragm? Option A, brachial artery. Option B, phrenic artery. Option C, femoral artery. And option D, renal artery. Phrenic artery supply गर्छ diaphragmलाई. Option B is right answer. Question number 73, which of the following is not the function of placenta? Option A, produce hormone necessary to maintain the pregnancy. Yes, यो हुन्छ function. Option B, provide oxygen and remove the carbon dioxide from the fetal system. Yes, this is also the function of placenta. Option C, exchange of nutrients and waste product between the mother and the fetus. It is also the function of placenta. Option D, help in maturity of fetal lungs. The not the function of placenta. यो placenta यो काम हैन. Option D is the right answer. Question number 74, doctors order say infuse 1500 ml of lactate ringers over 12 hours. G factor 50 दिएको छ. Option A 31, option B 35, option C 95 and option D 50. यसलाई म्याथमेटिकल तरिकाबाट चाहिँ सल्भ गर्नुपर्छ. यसको फर्मुला हुन्छ नम्बर अफ पिन्ट इन्टु भोल्युम इन्टु ड्रिप फ्याक्टर बाई टाइम इन मिनट्स. यहाँ भोल्युम दिएको छ 1500, सो 1500 इन्टु 15 बाई 12 आवर्स दिएको छ. यसलाई मिनट्समा चेन्ज गर्नको लागि 60 ले मल्टिप्लाई गर्ने. सो यसलाई क्याल्कुलेट गर्दा 31.25 आउँछ. सो यसलाई चाहिँ लिने 31 GTT per minutes. Option A is right answer. Question number 75, all of the following is types of a conflict except. Option A, intrapersonal. Option B, interpersonal. Option C, intragroup. And option D, manifest. Manifest is not the type of conflict. Option D. जब चारवटा हुन्छ इंट्रापर्सनल, इंटरपर्सनल, इंट्राग्रुप एंड इंटरग्रुप. मैनिफेस्ट चाहिँ हुँदैन. क्वेश्चन नंबर 76, the best method of delivery systems to provide care for a comatose patient is. Option A, case method. Option B, function method. Option C, case and the function method. Option C, function and team method. इसको राइट आन्सर अप्सन ए हुन्छ. केस मेथड चाहिँ एप्लाई गर्छ कोमाटोज पेशेन्टलाई केयर दिँदाखेरि. क्वेश्चन नंबर 75, which of the following means translating the message into verbal and non-verbal symbol to communicate the reservoir? Option A, encoding. Option B, decoding. Option C, channel. And option D, feedback. Encoding is the right answer. Option A. Question number 78. Question number 78. 3 days after delivery, a mother develops confusion, disorientation, and loss of touch with reality. Which of the following is the most likely diagnosis? Option A, postpartum depression. Option B, postpartum blues. Option C, postpartum psychosis. And option D, bipolar depression. Postpartum blues is the right answer. Option B. Question number 79. During cardiac catheterization, which vein is used? Option A, superior vena cava. Option B, cephalic vein. Option C, femoral vein. And option D, apical vein. During catheterization, femoral vein use गर्छ. Option C is right answer. Question number 80. Brain emotion is controlled by. Option A, temporal lobe. Option B, parietal lobe. Option D, medulla. And option D, pons. यसलाई चाहिँ यसरी याद गर्न सक्नुहुन्छ हजुरहरूले. Wait 10 pass. Wait 10 pass. OE को O बाट ओसिपिटल. सो ओसिपिटल बनले आई भिजन को चाहिँ फंक्सन गर्छ. भिजन कन्ट्रोल गर्ने काम ओसिपिटल को हुन्छ. अर्को 10 टी बाट टेम्पोरल एंड ई बाट इयर एंड एन बाट नोज. सो टेम्पोरल लबले इयर एंड नोज हेरिङ एंड स्मेलिङ कन्ट्रोल गर्ने काम गर्छ. पास पी बाट पेराइटल र एएसएस भनेको सेन्सेसन. जति पनि सेन्सेसन्स एक्टिभिटिजहरु हुन्छ त्यो सबै
पेराइटल लबले कन्ट्रोल गर्ने गर्छ र जति पनि मोटर स्पीच एरिया भयो जो बाँकी जति हुन्छ सब चाहिँ फ्रन्टलमा जान्छ लाइक मोटर स्पीच एरिया ब्रोका एरिया थिंक मेमोरी इमेजिङ रिजल्भिङ जजमेन्ट इन्टेलिजेन्स यो सबै फ्रन्टल लबमा जान्छ यहाँ ब्रेन इमोसन भनेको छ ब्रेन इमोसन सिस्टम इज कन्ट्रोल बाई लिम्बिक सिस्टम हुन्छ बट यसमा चाहिँ अप्सन दिएको छैन त्यही भएर यसमा चाहिँ यो क्वेशन चाहिँ यो आन्सरसँग चाहिँ मिल्दो छैन 80 को क्वेशन नम्बर 81 भ्याक्सिन मस्ट बी स्टोर्ड एट अ प्रोपर टेम्परेचर द टेम्परेचर फर भ्याक्सिन इज ऑप्शन A between 2 degree Celsius to 80 degree Celsius 35 degree Fahrenheit and 46 degree Fahrenheit ऑप्शन B between 4 degree Celsius to 10 degree Celsius अथवा 40 degree Fahrenheit to 50 degree Fahrenheit ऑप्शन C between -15 degree Celsius अथवा -50 degree Celsius अथवा 5 degree Fahrenheit to 50-80 degree Fahrenheit -50-80 degree Fahrenheit and above 0 degree Celsius अथवा 32 degree Fahrenheit कोल्ड चेन को टेम्परेचर हुन्छ 2 degree Celsius to 80 degree Celsius र यो टेम्परेचरमा चाहिँ भ्याक्सिन्सहरु मेन्टेन गरेर राख्नुपर्छ क्वेशन नम्बर 82 which of the following banding is appropriate for injured elbow joint ऑप्शन A circular bandaging ऑप्शन B spiral bandaging ऑप्शन C finger of 8 bandaging and ऑप्शन D cap line bandaging elbow joint को लागि finger of 8 bandage use गर्छ ऑप्शन C is right answer question number 83 the nurse is caring for an agitated older client with Alzheimer's disease which nursing intervention most likely would calm the client option A playing a radio option B turning the lights out option C putting an arm around the client's wrist option C encouraging group participation option C is right answer putting an arm around the client's wrist question number 84 which age group has the greatest potential to demonstrate regression when they are sick option A adolescent option B young adult option C toddler and option D infant option D toddler is the right answer toddler age group मा भनेको 1 to 3 years मा sick हुने chances बढी हुन्छ question number 85 a clinical nurse assesses the communication pattern of a 5-month-old infant the nurse determines that the infant is demonstrating the highest level of developmental achievement expected if the infant option A use simple words such as mama option B use monosyllabus bubbling option C links syllables together and option D goes when comforted option B is right answer use monosyllabus bubbling like ma ba pa यस्तो आदि वर्डहरु चाहिँ 5 month मा युज गर्छ भनेको मोनोसिलेबस र मामा पापा बाबा दादा यस्तो 2 वर्ड भएको चाहिँ युज गर्छ 9 month मा जसलाई डाइसिलेबस भन्छ क्वेशन नम्बर 86 what is the root of activated charcoal in acute poisoning option A IV option B IM option C NG and option D subcutaneous orally दिन्छ activated charcoal so यसको आन्सर अप्सन सी हुन्छ NG क्वेशन नम्बर 87 what is the reference range of specific gravity of urine option A 1.005 to 1.030 option B 1.00 to 1.04 option C 1.02 to 1.05 and option D 1.01 to 1.06 the specific gravity of urine is 1.005 to 1.03 question number 88 nurse Monica is handling a female client who had undergone a mastectomy which is the best positions in which she would place the client option A head of a bed elevated at least 30 degree with the affected arm elevated on a pillow option B forward side lying position option C supine positions with the affected arm remain flat and option D head of a bed elevated at least 30 degree with the unaffected arm elevated on a pillow the most appropriate answer is option A head of bed elevated at least 30 degree with the affected arm elevated on a pillow
Question number 89. A client with a pleural effusion is scheduled to have a thoracocentesis. The nurse on duty will assist the client to which positions during procedure? Option A. Lying in a bed on the unaffected side with the head of a bed elevated about 45 degrees. Option B. Forward side lying positions with the head of a bed flat. Option C. Lying in a bed on the affected side with the head of the bed elevated above 45. And option D. Supine positions with both arms extended. फर्स्ट अफ अल थोराकोसेन्थेसिस भनेको बुझ्नुपर्छ. थोराकोसेन्थेसिस भनेको रिमुभ फ्लुइड्स और एयर फ्रम लङ्स र योमा पोजिसन मेन्टेन गर्नुपर्छ. अप्सन ए लाइङ इन अ बेड अन द हेड अफ द बेड एलिभेटेड एबभ 45. ऑप्शन ए इज राइट आंसर. क्वेश्चन नंबर 90. Nurse had just received a post-operative total hip replacement client from the recovery unit. Which is the best positions in which she should place the client? Option A side lying with the affected leg externally rotated. Option B side lying with the affected leg internally rotated. Option C on the non-operative side with the leg abducted. Option D on the non-operated side with the leg adducted. इसको आंसर ऑप्शन सी हुन्छ. on the non-operated side with the leg abducted. पोजिशन्स वाला क्वेशन्सहरुमा के हुन्छ कतिपय अप्सन्स हेरी हेरी आन्सर हुन्छ. अप्सनमा कुन दिएको छ कुन राख्दा सुटेबल हुन्छ त्यो अनुसारको चाहिँ एप्रोप्रिएट आन्सरमा टिक लगाउनु पर्छ. क्वेशन नंबर 91. A patient must receive 50 units of humulin regular insulin. The label reads 100 unit is equal to 1 ml. How many milliliters should the nurse administer? Option A 0.5 ml, option B 0.75 ml, option C 1 ml and option D 2 ml. इसको आंसर 0.5 ml हुन्छ. 50 units by 100 units is equal to 0.5 ml. Question number 92. To ensure homogenizations when diluting powdered medications in a vial, the nurse should. Option A shake the vial vigorously. Option B roll the vial gently between the palms. Option C invert the vial and let it stand for 1 minute. Option D do nothing after adding the solutions to the vial. पाउडर फर्ममा मेडिकेसन दिएको छ भने त्यसलाई डाइल्युट गर्दाखेरि के गर्नुपर्छ भाइललाई जेन्टली रोल गर्नुपर्छ. अप्सन बी इज राइट आन्सर. रोल द भाइल जेन्टली बिट्विन द पाम्स. क्वेशन नंबर 93. आफ्टर ह्याभिङ एन आईवी लाइन इन अ प्लेस for 22 hours, a patient complains of tenderness, burning and swelling. Assessment of the IV site reveals that it is warm and erythematous. This usually indicates option A infection, option B infiltration, option C phlebitis and option D bleeding. यहाँ दिएको सिम्टम्सहरु सबै फ्लेबिलाइटिसको सिम्टम्सहरु. ऑप्शन सी इज राइट आंसर. क्वेश्चन नंबर 94. Kubler-Ross 5 successive stages of death and dying are. Option A anger, bargaining, denial, depression and acceptance. Option B denial, anger, depression, bargaining and acceptance. Option C denial, anger, bargaining, depression and acceptance. And option D bargaining, denial, anger, depression and acceptance. इसको 5 वटा स्टेज हुन्छ जुन सेकेन्ड्स अनुसार चाहिँ दिनुपर्छ. याद राख्नको लागि डाब्डा DABDA डाब्डा. ऑप्शन सी मा दिएको छ डिनाइल, एंगर, बार्गेनिङ, डिप्रेसन एन्ड एक्सेप्टेन्स आर द सिक्वेन्स. ऑप्शन सी इज द राइट आन्सर. क्वेशन नंबर 95. What is the method of a heat transfer in a hot and cold application? Option A radiation, option B conduction, option C convection and option D radiation. The right answer is conduction. Question number 96. Amitriptyline is a tricyclic antidepressant. In which of the following condition this medication is used to bedside in a depression? Option A schizophrenia, option B neuropathic pain, option D anxiety and option D mania. यो न्यूरोपैथिक पेन को लागि यूज गर्छ. ऑप्शन बी इज द राइट आंसर. क्वेश्चन नंबर 97. पोस्ट एक्सपोजर प्रोफिलैक्सिस फॉर HIV should be started. Option A within 72 hours after a recent possible exposure to HIV. Option B within 12 hours after a recent possible exposure to HIV.
Option C, within 24 hours after a recent possible exposure to HIV. Option D, within 36 hours after a recent possible exposure to HIV. यसको राइट एन्सर अप्सन ए हुन्छ विदिन 72 आवर्समा गर्नुपर्छ। क्वेसन नम्बर 98, which of the following vaccine is not given within 6 months? Option A BCG, option B DPT, option C OPV and option D measles. measles भ्याक्सिन 6 मन्थमा दिँदैन। measles भ्याक्सिन 9 month and 15th मन्थमा दिन्छ। MR भ्याक्सिन measles and rubella भ्याक्सिन 9 month and 15 मन्थमा दिन्छ। BCG भ्याक्सिन एट बर्थ दिन्छ। DPT भ्याक्सिन 6 weeks, 10 weeks and 14 weeksमा दिन्छ। OPV भ्याक्सिन पनि सेम 6 weeks, 10 weeks and 14 weeksमा दिन्छ। क्वेसन नम्बर 99, which type of hepatitis transmitted by the fecal oral route by contaminated food, water or direct contact with an infected person? Option A hepatitis A, option B hepatitis B, option C hepatitis C and option D hepatitis D. Hepatitis A is the right answer. Fecal oral route बाट hepatitis A चाहिँ transmit हुन्छ। Question number 100. At what age baby weight get double? Option A 8 month, option B 9 month, option C 10 month and option D 1 year. Baby weight double हुन्छ 5 month मा and triple हुन्छ 1 year मा। Set 9A मा 100 क्वेसन र रिमेनिङ 100 क्वेसन Set 9B मा इन्क्लुड गर्नेछु। So all the best to all.